Pastor Erwin García. Pay yachan kinsa qalluta. Aymara, español y qheshwa. Payta invitarqayku hamurinanpaj Diospaj palabranta willarinawanchejpaj. Y paytaj willariwasunchej hermanoy qheshwa qallitupi. Llojsirishanchej en vivo jaqay Sucre llajtaman Radio Palabra de Vida. Pikunachus uyarishanku aplicacionnejta, también Argentina suyu hermanonchej Hugo Mamani y mashkha hermanos uyarimushanku en vivo, hermanos niy, hasta mashkhachus uyarimushankichis hermanos Sucremanta, muchas bendiciones y kunan Dios palabranta uyarikusunchej. Amén. Ama purisunchu nitaj ch'ajwasunchu, peor puñunanchis, ¿ya? Amén, gloria al Señor. Gloria a Dios. Queridos hermanos, muy buenas noches. Amén. Allin ch'isi kachun, hermanitos ni, hermanitas ni. Ni, ni, ni castellano ni quechua qankuna entiendenkichu? Aymaramantachu? Camisa kiska hilata kullaka. Amén, gloria al Señor. Pi kawsan? Sutiman. Ijkuna kusisqa kashankichis, hermanos, kay ch'isi. Seguro? Pero mana rikukunchu, mana hina kananchis tiyan noqanchisqa, noqanchisqa kusisqa Tata Diosta servinanchis tiyan. Amén, hermanos. Sí, wawas maypi rimpukun, kaypi phinkidores wawas maypi kashanku. Hamuchunku kaypi. Noqaqa wawaswan phinkiruyta munani. Q'aya hermanos, noqa takirisa aymara, quechua, guaraní, tukuy ima idioma, ya? Amén. Pero kunanri palabrata qhawarisunchik. Amén. Porque hermanos, seguramente waj lugarpi munashanku palabrata. Entonces, noqanchis kaypi munanchis, hermanos, Tata Dios noqanchista parlanawanchejpa. Amén. Kay coronata hina thallch'akushani, ama, ama phiñakunkichis, ya, hermanos. Amén, gloria al Señor. Bueno, queridos hermanos, primeramente, no, Tata Dios manchayta agradecikuni porque de repente, casi, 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 casi ya está. Diabloka, mamunarqachu chayanamunanta. Mana kanchu pasaje qanrinanpaj niwanku. Jaqaypi diabloqa wapu kashan, así que mana qan rinmanuchu, sino qarqumunki niwanku, chayrayku mamunarqachu apamuyta. Pero Tata Dios preparan, hermanos, porque rinan tiyan qana nispa, y chayrayku kaypi kashani, kunanri, hermanos, diablota qarqusunchik. ¿Cuántos dicen amén? Pijkuna saruyta munanki diablota, hermanos. ¿Seguro? ¿Atinkichu, hermanos? Pero munankichu. Amén. Porque si qankuna munanki chayqa, chayta pasanqa, hermanos. ¿Ah? Porque Tata Dios, a Jesucristo, ka hermanos, sarun. Payqa, hermanos, sarun. Chayrayku noqanchisqa, Tata Dios sutiwan noqanchisqa atinchis saruyta igual. ¿Cuánto dicen amén? Por eso noqanchisqa ama ni uj chica sagrita kanari. Uj chica qhellita kaniari. Uj chica phiñasapita kaniari. ¿Ah? Ari, hermanos, hina kanchis, hay veces, sí, fácil piñakunaqa, manachu? Fácil, ¿eh? Palabra, willanaka, difícil. Takinaka, difícil. Tusurinaka, difícil. Tata Dios ni, yanapa ni, naka, difícil. Pero piñakunari. Pero kunangri no kanchis ruasunche. ¿Cuántos dicen amén? Chayrayku kaypi kashanchis no kanchisqa, Tata Dios sutiwan no kanchisqa atipananchejpa. Creo que este, no sé si este la vamos a venir. Kay lado vamos, hermanos. Eso. Hasta wan cerquita, hasta wan no karrikuyta qankuna munayku, hermano. ¿Eh? Ma Bibliata qhawarisunchik. Efesios capítulo 2. ¿Sí? Bibliataqa, hay veces wajkunaqa celular pilla busay kachanku, entonces no caps. Así que entonces, más que eso qankunapas igual, ¿ya? Amén. Efesios capítulo 2, versículo 10. Chaymanta, hermanos, sumaqta Qhawarisunchej, ya? Chaymanta t'ukurisunchej, chaymanta hermanos yacharisunchej imaynach palabraqa noqanchispa parlashanqa chayta, hermanos. Amén. Efesios capítulo 2, versículo 10. Quechuapiqa hatun t'aqa iskay, huch'uy t'aqari chunka. ¿Ya? Como imaynach nisharqa mano Efraín, noqa ari aymarata parlani porque noqa La Pazmanta nacisqa kani. ¿Ya? Ch'ukuta kani noqaqa. Nap'itisqach kani, ch'ukuta. Gloria al Señor. Y kay Sucrepe también quechuata parlayta Tata Dios yachachiwan, entonces hay veces waj palabras mana sumaqta allinta parlanichu. Ama qanqa hermanos, ¿cómo se dice? Criticar? Ma qhawariwankichu, ya? Kay gringo ninja mana allin parlanchu, ah, ninkichu, ya? Sí, hinatacha munanita, ninki, mejor. ¿Ya? Amén. Gloria al Señor. Porque uhkute hermanos, hasta todavía mana yacharqanichu, noqa nisarqani. Hermanos, toca porque cuando Jesucristo ch'akadata karqa cruzpi, hermanos, chaypi, sí, suwas, iskay suwas ladopi kasharqanku, ¿no ve? Y chay suwastaqa cuando wañurqa cruzpi, entonces paykunataqa kay ima suti kay situpi? Chakisenqa. Chakisenqata p'akinku. Y Jesucristo ta ma p'akinkuchu. ¿No? Porque ya hasta mancha y mana valor karqachu, así que facilito wañurqa. Y noqa chayta munani nirqani, y noqaqa hermanosqa asirikullanku, asirikullanku, imarayku asirikunki? Noqa nisharqani, noqata mana p'akiwankuchu, ajinata rikuchi. Jesucristota ma p'akirqankuchu, nina karqa, noqata ma p'akiwankuchu nishasqa. Amén. Gloria al Señor. Sigue nomás. O ese retorno, quítalo, si no. Sí, mejor, porque estoy retornándome a este lado, no estoy retornando atrás. Amén. Gloria al Señor. Bien. A ver, sayarichi, hermanos, palabra talisunchi, hermanos, porque palabra, hermanos, manchay atiniyuj noqanchispaj. Chay atiniyuj, hermanos, noqanchista cambiawanchis tukuy imamanta. Ajinata nin Efesios capítulo 2, versículo 10. Chay situlla. Intiro lisunchi, hermanos. Calmamanta wajkuna rato liyajkunaka y anchawan lento liyajkuna apurakunkis también. ¿Ya? Ajinata nin. Porque somos hechura suya, creados en Cristo Jesús para buenas obras, las cuales Dios preparó de antemano para que anduviésemos en ellas. Tatay yanapawayku. Tatay yachachiwayku. Tatay entiendechiwayku. Kay Padre Santo Dios palabraykita kay umitamanta qillqawayku, Señor. Porque Dios mío, Señor, qamanta kashan atiniyuj. Hay veces, Padre Santo Dios, diablo qamamunanchu noqayku palabrata entiendenanchejpa y hay veces qonqayku tukuy imata. Hay veces tatay ima mana allin cosataqa chaytaqa ama noqaykuqa qonqaykuchu, pero palabrata hay veces qonqayku. Chayrayku munayku, Dios mío, sumaqta qillqay kay umitapi, Dios mío, Señor. Ajinata noqaykuqa qanta sumaqta sirvinanchejpa. Gracias, cacho. En el nombre de Jesús, tukuy puñu, tukuy waj distracciones, Dios paj sutimpi, mana intindi espíritu, Dios kay lugar manta. Cachari, en el nombre de Jesús. Mana cancho oportunidad, diablo paj kaypiqa. Mana intindi espíritu, Dios kay manta. Cachari wawasta, cachari jovenesta, cachari mayoresta. En el nombre de Jesús. Libre kayku. Sumaqta Padre Santo, palabrata, sumaqta no kaykuq entiendinanchejpa. Gracias, Señor. Gracias, Dios. Amén. Y amén. Y amén. Tiyarikuychej, hermanos. Sumajta tiyarikuychej, hermanos. Y pichus puñuyta munan, por favor, hermanitos, ama ninkichu, ya. Ch'insituman puñurikunki. Porque hay veces nispa puñurpankichis, waj hermanosta perjudicankichis. Amén, gloria al Señor. Bien, ñawpajman risunchej entonces. Bien, hermanos, kunan ch'isi, ¿sí? Munani, hermanos, primeramente sapa uj noqanchis. Noqa kaypi, bueno, jamuni karumantapacha. Tata Dios pusawan uj lugar llajtita Uruguay suti, ¿sí? Casi iskay día hina viajana casi, hermanos, kutinampa. ¿Ya? Así que entonces, chayrayku q'aya khuskan día usqaysito escapasa, hermano. ¿Ya? Gracias a los pastores que están aquí también y gracias a nuestro hermano Efraín, a todos los líderes de esta iglesia. Me han dado la oportunidad esta noche, hermanos, para poder compartir junto con ustedes. Gracias, porque la verdad, munani niyta qankunamanta, hermanos, que noqapajqa manchay sumaj oportunidad qankunawan parlananchejpa. ¿Sí? Noqaqa parlaspa hasta sut'iyayman atiyman. Porque sí, munani wañuyta ajina predicaspa. ¿Cuántos dicen amén? Pi kawsan? Sutiyman. Amén. Amapuni jinita qankunaqa, si apenas, apenas Tata Diosta sirvinkichej, hermanos. Amapuni. Ari trabajo, hermanos, no importa, aunque qanqa, hermanos, qhelliems puri, porque kay jallp'a patallaj chayqa, pero imatachus Tata Diospaj ruwanki chayqa, sumajtapuni ruwanki. Amén. A ver, pijkuna munankichej sumajta ruwayta Tata Diospaj. Oqharich maquet, pijkuna munankichej sumajta ruwayta Tata Diospaj. Seguro? Cuidadito, qhawarich, hermano, mira, oqharishan maquet, oqhari, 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 oqhari. Pijkuna munankichej. Qhawarikuychej qankuna, a ver, luego qhipan killa, qhipan wata, qhawarinkichej. Pero kay hermano oqharita, oqharirqa, pero kunanqa ñak'ita ma munanchu ni siquiera Tata Diosta sirviyta. Ninkichej. ¿Ah? Porque wajkunaj ninku ajinata, ajinata ninku. Y mi taps a veces siempre kan, ya kay kama kachun, jina kachun, infierno ripusaj. ¿Ah? Pastor japikun, no lo sé. ¿Ah? No ya está, hermanos, chayasiani a pescachunga watata. ¿Sí? Pero pescachunga watata, hermanos, sigue tusurishani tata Dios paj. Aquí jucho esto, no cata, hermanos, mana hospital pe, mamaeka, ¿sí? Nací chivarcocho, iglesia pi nací chivarca, hermano. Pigosa, sutima, chayllapi goseja no capaja. Porque pastor carga tatay, así que chaymanta pacha, callarini, tata Dios te yupaychayta, hermanos, kusiwan. Amén. Pigosa, sutima, picausa hoy. Kapari pero mamata pero kapari yachanki. Mana kasukuyta yachanki. Gloria al Señor. Entonces, uyarichu sumajta. Palabra ajinata ni, mira, sumajta entiendich. Nin, porque somos hechur tata Dios manta ruasca canchis no canchis nin, hermanos. ¿Cuántos dicen amén? Mira, qhawayriway, a ver, no kata. Manchay k'achituta ruwarqa tata Dios, ¿sí? Huch'uy ñawisito. Wajkuna qankuna mut'i ñawisitos. Pi kawsan? Pero ajinata tata Diosqa noqanchista sapa ujmanta sumajta ruwanchis. Amén, hermanita. Ama ninkichu noqa. Mana firita kanari. Mancharikun mana, hermanos. Tata Diosmanta ruwasqa kanchis. ¿Cuánto dicen amén? Ya, hermanita. ¿Ima sutiki? ¿Ah? Evarista? Hermana Ibaristaqa Tata Diosqa payta ruwarqa sapita, mana kanchu pay kikisito, pay sapita, porque Tata Diosqa, hermano, sapa noqanchista sapita ruwawanchis. ¿Cuánto dicen amén? Chayrayku, hermanos, sapita kanchis, chayrayku Tata Diosqa noqanchista manchayta munawanchis. Kusirikuy, hermano, kusirikuy. Chayrayku, hermanos, mamunaychu kay Ibarista infiernopi rinanchejpa, sino munan hanaq pachapi yaykunanchejpa. Ari, hermano, mamunaychu, hermanos, kay wawas infiernopi rinanchejpa, sino munan que hanaq pachapi kay wawas yaykunanchejpa. Porque ashka tal vez yaykunqa, pero kay wawitaqa, hermanos, wajsito, k'achito, sapita, chayrayku Tata Diosqa paytapuni munan. Ma cambianqachu wajtaqa, paypuni. Oh, gloria a Dios. Chayrayku, hermanos, hermana qanqa, ma atinkichu desanimakuyta. Qanqa, hermano, ma atinkichu desanimakuyta, hermano, mana atinkichu iskayrayayta. Entendichi, hermano, entendi chayta. Waway, entendinkichu? Cuidado, jovencito kani. Kunanqa fiestapi risa. Tusumusa, machamusa. A ver, vamos a ver. ¿Por qué? Porque, palabra kanin, somos hechura de Dios. Tata Dios wan ruwasqa kanchis. A ver, ajinata marq'arikuychik. Marq'arikuychik ajinata. Un abrazo dense. K'achitu kanki. K'achitu kanki. Tata Dios manta ruwasqa kanki ni. Aleluya. Gloria al Señor. No kasutika sean hermanos Erwin García Matías, ¿sí? K'achitu kanki Erwin García Matías. Kanjina mana kanchu. Ima sutika hermano hoy? Siriaco, aleluya. Tata Dios, hermanos. Mawa siriakuta munanchu, kanta munan. Chayrayku ama purisqayraykichu. Cuidado, ya aprendiste. Mana tinichu, mojo nanan. Chaki ma tinichu, utin. Chaki utijpis, imapis kachu, kanka. Tata Dios sirvinki, hermano, y siriaco, amén. Picausa, sutima. ¿Ah? Chayrayku, hermanos, un ejemplo ta. Coscay, tiene güey, tiene acá hay sitio, jamuich. Eso. Ahí están las guaguas. Ricurima. Chayrayku palabra kanin. Guagua. Guaguas comanche munasca kango hanaj pachape. Amén. Allá al frente también hay acá acá pitiaricuche. Aleluya. Hermanos, Uscuti, su cripe pastoria cercani, y chay, uj hermana mayorcita, Juliana Suticarca, chay hermanita. Y no sé, imana naich carca, hermanos, kay, kaymanta, kawarich, kaymanta intiru, carca huatasca, punkisca. Sí, fiero carca chaki. ¿Ya? Chaki fiero carca. Y uscute, hermanos, su gripe grave, granizo. Seguramente noticia, casi el 96 más o menos. Así que entonces, noca, jueves isi carca. Iglesia, hermanos, no cachaipes. Soy cercano, hermanos, para pasar. Y de repente, hermanaca, mulitawan por el casi, caspisituan. Primero chayamun, hermanos. No cachimpani, hermanita, y nini. Hermanita, temprano chayamus kanki, pero mancha y para carca. Mal kasanki chaki mamta, quedo kuyman, hermano, chayllapi ora kuyman. Chayrato niwan, pastor niwan. Imana hermanita, no caca, ma queda kusachu. Para pescachun, pescachun, hasta un nanachun. Qan pastor ma munashankichu, sumajta Tata Dios noqata hermanos k'amiwarqa. Noqata k'amiwarqa, hermano. ¿Ah? Porque hay veces fácil ninaqa. Tata Dios yachashanki. Munashaniña tusuriyta, phinkiriytapis munashaniña, tatay. Pero ma atinichu. Pijkuna niyta, ajinata ninkichis. Noqa, hermanos, cuando 40 watas junt'arqani, ahora kunanqa mayor kani. Chay día mismo, hermanos, cuerpo llasarparqa. ¿Ya? Llasa. ¿Sí? Ma phinkisaqchu kunamantaqa. Pachillata kasqa. Pero chay día mismo, hermanos, uj ayunupi riyku, esposa, wawas, lumapi, y chaypi nirqayku, tatay, bueno, kunanqa mayor kani, hinacha kanqa. Y luego niwarqa Tata Diosqa, rikuchiwarqa Moisesmanta. ¿Ah? Mayk'a wata, 40 watas primero payqa faraón ladopi preparasqa karqa. Luego 40 watas en el desierto. Después otro 40 watas con el pueblo de Israel en el desierto. Uy, 120 watas. Ajinata tiyanki niwarqa. Entonces faltarisha na anchata. ¿Ah? Ni siquiera khuskantapis chayashanichu. Wajkuna niwanku, pastor, ma kawsanki 120 años. Niwanku. Noqa nini, pero Tata Dios niwarqa, entonces noqa kawsasha 120 años. Ma kunan tiempo atinkuch alcanzar apenas 70 años chayanku. 80 chaykama apenas noqa mana. ¿Sí? Y hasta alcanzan 50 que se ni. Pi kawsan. Sutima. Tata Dios wanka atikun. Phinkirishani todavía. Ma phinkirinki chayqa astawan moqonananqa. ¿Ah? Pijkuna kuranch'isi kashanki mal, hermanos. Ñawpaqa pasamushpa ninki noqaqa kaymanta ma ripusaqchu mana sano kaq chayqa. Ajinata kaypi queda aunque puñunki hasta sano kanankama. Pi kawsan. Es que es el secreto de que tú empieces a dar a Dios tu vida completamente. Mana hermanos uj chhikallachu, mana uj ratullachu, sino usted noqanchisqa, hermanos sumajta entregananstian kawsayninchis. ¿Ah? Si hermana ninqa, mal kani, tukuy cuerpo mal. ¿Ah? Bueno, por culpa de la hermana me he acordado. En Yamparáez estaba pastoreando, hermanos. Uj, mayorcito, 108 años creo que tenía. Ajina karqa chay mayorcito. Sapa domingo tutamanta iglesia chayamurqa. K'aspisituwan talulitawan tayo. Pastor. Ajirat, pastor. Oraripuye, pastor. Tata Dios pusakapuchun, pastor. Iskay wata, hermanos, chay Yamparaespi pastor karqani. ¿Ya? Y iskay wata, casi iskay wata noqa orashan, tatay, pusakapuy, tatay. Pusakapuy, tatay. Tata Dios ni hayk'aq pusakapuchu. Uj día cuentata quni, cuentata quni, imata orashani, ah? Imata mañashani, ah? Nini uj día. Tata Dios, tatay, wañurpachi nishani. Manachu ajina? Pusakapuqa manachu wañurpachi nish manachu? Tata Dios ñak'akuyta. Pay munashan, ma noqachu. Pay mañakuwashan. Y noqari tatay, ñak'akuy. Ah, uj día cuentata qoni inini. Uj domingo vuelta chayamun, hermanos, abuelito. Pastor, oraripuway, pastor, ma rikunichu, mana atinichu ni puriytapis. Tata Dios pusakapuwachun. Mana! Nirqani. Medio luqt'itu karqa. Mancharikun, ima pasan phiñarpakun kay pastor. Mana! Nini, ajinata qaparispa. Mana! Ajinata Y luego niwan, pastor, ima pasa? Ma orasaqchu kunanqa. Imayna noqa orashani, ñak'akuy wañuchiy nishani? Mana kunanqa orasaqchu. Si Tata Dios qamta munan kawsayta qonta chayqa, entonces Tata Dios qochunku mayk'a watawan, pero kallpata qochunku. ¿Cuántos dicen amén? Atiyta qochunku. Dale un fuerte aplauso al Señor. Atiyta qochunku, porque Tata Dios manta ruwasqa kanchis. Dios manta ruwasqa kanchis y pay yachan mayk'a kamachus kawsasunchis y imaynas kawsasunchis. Y pay mayk'achu pusakusunchis, hermanos. Aleluya, apláudele a Dios Todopoderoso. Pero hermanos, fácil, hermanos, ninaqa chayqa. A veces más fácil, hermanos. ¿Ah? Dice la palabra del Señor. La segunda parte dice, creados en Cristo Jesús para buenas obras. Tata Dios ruwanchas, ruwasqa kanchis. Imapaj ruwawanchis? K'acha cosasta ruwananchejpa. Maki uqhariychis, pejkunach k'acha cosasta ruwashankichis. Ah, sumaj k'acha ruwador kasqankichis. ¿Ah? A ver, k'acha ruwajkunas maki uqhariychis, uj kutiwan tapushani. K'acha uqharishankichis. Ratito, hermanos, cuentata qonchis que más fácil kashanchu. Pi kawsan. ¿Ah? Por eso runasqa ninku. Hermanosqa saqra kanku. Mana ninku? Hermanaqa saqra tukun. Mich'akun. Phiñasapa. Ajinata, hermanos, niwanku manachu. Y de repente, hermanos, imarayku, paykuna tal vez astawan phiñakushanku, astawan saqra kashanku, pero runas, runasqa noqanchista astawan qhawawasunchis, ¿sí o no? ¿Ah? Queridos hermanos, he llegado a mi colegio. Aparte de ser pastor, yo soy profesor, hermanos, las guaguas mañana, tabla de multiplicación del 1 hasta el 9. ¿Ya está? Si no aprendes la tabla del 1 al 9, te voy a aplazar. Bien, he llegado a ese colegio. Voy a contar esta parte en castellano. Hermanos, he entrado una noche y cuando he entrado esa noche, hermanos, yo vivo frente a una cancha, vivo en un internado y en la cancha estaban jugando los chicos y chiquitos jovencitos, más o menos de 13 años, estaban coqueando. ¿Ah? Coqueando. Yo cuando les he visto a esos chiquitos, un poquito más grandes que eso nomás, coqueando, yo he dicho, Dios mío, ¿dónde estoy aquí? ¿Qué estoy haciendo? ¿Voy a acompañarles a coquear o qué? Al día siguiente, era lunes, me presentaron al colegio y me dieron segundo de secundaria para mis clases. He entrado, hermanos, a mi aula, quechua y ahí curcani, chay cursupi, segundo de secundaria, chay. De repente ahí curcani directito, ajinata qhawarpani pay, nini ajinata. En castellano le he dicho así: ayer te he visto, hijo, coqueando a ti, o me estoy equivocando, le he dicho. Apenas ya hay asca coquesan, pero de repente no sé si como que Dios me ha hecho reconocer. Directito le he dicho: a ti, ¿cómo te llamas así? Te he visto coqueando. Y me dice: sí, profe, me dice. Y ese ratito, hermanos, se me ha hervido la sangre. ¿Sí? Chairato sumata, como Jesucristo, hermanos, cuando yaykurqa iglesiapi y rikurqa tukuy vendedorista chayupipi chaypi kasharqanku usqaysitu kacharpaqa tukuy ima kikillanta chayrato tratarpani jovencitusta. Imata ruwasankichis wawas nini. Ni mira noqa ashkhawata kashani y ma necesitanichu cocata. Purishani ruwashani tukuy ima imata qankuna wawas ajinata perdichikushankichis. Noqa futbolista también kani. Nini, he jugado mejor que ti tal vez. He sido convocado en algunas selecciones, pero nada de bebida, nada de coca. Y chay día mismo manda, hermanos, parece que chay pay willarga entero tu manta. Y kunanka, hermanos, chay canchape, mana cancho ni uhkuka aculledor. ¿Cuántos dicen amén? Aleluya, apláudele a ese Dios poderoso. Picausa, sutiman. Diga conmigo, con Dios es posible. Tata Dios wanka atikun. ¿Cuántos dicen amén? Dale un fuerte aplauso si quiere aplaudir a Dios Todopoderoso. Hay veces más fácil, yo. Más fácil, yo, ¿eh? Uyari sumata. Mira, Josué tanirqa jinata tata Diosqa. Mira. ¿Ah? ¿Ah? No sé, no lo estoy entendiendo. Ese es mi problema bien grande en quechua. Siempre me pasa. Cuando predican, eso entiendo. Cuando hablan otras cosas, no lo entiendo. Vas a disculpar, no lo estoy entendiendo, pero al amigo le vamos a decir, al amigo le vamos a decir, después que termine, tukusaj, parlarqusunchi iskayniyu, ya, sumaqta tinkurqusunchi, parlarqusunchi, entendirqusunchi, y último, arrepintiku y hasta entrega un tata Dios man. Ya, amén. Gloria al Señor. Picausa. Sutima. Ya hemos ganado una alma, hermanos. Gloria a Jesús, para Dios. Vamos adelante. Pero, hermanos, más fácil yo. Kachakana más fácil yo. Ajinacho un manacho, hermanos. Muna Sánchez. Intiro Muna Sánchez. A ver, hermana, tatapuris, puño sapita, tapuris. ¿Ah? Hermana, a ver. Kanka sigue piña cuita muna sanguicho. Mana, ¿no ve? Tata Dios tamaña kusanguicho. ¿Sí? Ama tatay amapuni phiñakuyta munani nishanki, ¿no, hermana? Nishankichu? Mana. Entonces, astawan phiñachiway nishankichu? Mana. Nishanchis sapatilla noqanchisqa tatay. Yanapariway mana phiñakuyta munanichu, mana hina kayta munanichu, mana sajra palabrasta pinsayta munanichu, mana fierromanta qhawariyta munanichu. Chayta mañakushanchis, manachu? Pi kawsan. Ajinachu manachu? Mira, por eso chayrayku nirqa, Josueta nirqa ajinata. Dice en Josué capítulo 1, versículo 6, dice: esfuérzate, sé valiente. Tukuy ima munanki chayqa, kallpachakuy y wapu kay. A ver, hermano ladoyki ni, kallpachakuy y wapu kay ni. Ni, pero ni, ah, ni hermano, kallpachakuy, wapu kay. Amén, hermanos. A ver, intiro ni astian. A ver, qhaparimuch kaypi uyarimu micrófono uyarichich. A ver, 2, 3. Amén. Wawas, hasta un fuerte qaparinko. 2, 3. Wapu kay. Ujtawan, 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 ujtawan. 2, 3. Amén. Dale un fuerte aplauso a nuestro Dios poderoso. Si hermana kallpachacunqa, wapu kanqa, chayqa, atinqa. ¿Cuántos dicen amén? Si no kallpachakusa y wapu kasa chayqa, atisa, diablota atipasa. Dale un fuerte aplauso a Dios. Aleluya. Chaylla hermanita, mal kashanki? No, ¿alillan? ¿Sanito? Amén, gloria a Dios. ¿Quién está mal? Pi mal kashan. Onkosa pi kashan. ¿Ah? ¿Ni pi? Aleluya. Tumaikuri tukusanos. Amén, gloria a Dios, pastor. ¿Ah? Amén. Si alguien está escuchando por ahí que está enfermo, corra, corra, porque aquí necesitamos enfermos. Chimpamuchi. Ñaquita tal vez wasipi kashan porque uyarishanku todo el resto, ¿sí? Hamuchunku. ¿Por qué? Porque hermanos, tata Dios kaypi kashan. Y tukuyima atikunka porque pay obrata ruanka. ¿Cuántos dicen amén? Pijkuna kallpachakunku, wapu kanku, paykunapajqa tukuyima atikun. Amén. Gloria, ajina hermano, ajina. Sí, mana, kunanka ama qhaparinkichu alqota, ama qhaparinkuchu chivasta, ama qhaparinkuchu wakasta, qhapari tata Dios sutiypaj. Amén. Kaypi sayk'unankama qhapari, qhaparinki chayqa wasipiqa ma qhaparinkichu. ¿Ah? Porque wasilla wajkunaqa acostumbrakun kaypiqa ch'insitulakun. Wasipiri saqra alqo. ¿Ah? Picausa. Ama pone ningué sagra algo ya. Ya, hermanito, ama pone ningué sagra kuchivas dispa ya. ¿Por qué? Ni wawastaps ama pone sagra wawa ninguechu. Ya? Uyariway chumaqta ama pone qaya parrasun chaymanta. Ama pone hayk'ay wawasta ninguechu sagra wawa nispa. Porque canta ninqa nispa. Mamay, pin mo kay mamamang ninka. ¿Ah? Y kaning noka. Entonces kan sagra kange. Porque si kaman wawa kasyan, si kaning sagra wawa ninki chayka, entonces mamap sagra. Chayrayku sagra ka mama wawa. ¿Ah? Algo de sagra, el dueño ka sagra también, ¿ah? Mejor chayrayku amanichu. Ni wawastapas, ni alcostapas, ni imata, ni sar. Sí, aunque mana caso con cacha wawani. ¿Cuánto dicen amén? Hasta el murak munarikui. Gloria a Jesús. Aplauden al Señor Dios Todopoderoso. Pero Parece que, hermanos, Josueqa nerqa Tata Diosta, Arí, tatay, kallpachakuy y wapu, wapu, wapu sayariy. Pero arí, ajinata munashani, pero ma atishanichu. El hermano Efraín decía, nisharqa, kaypi casi interitos mosojcitos kashanku. ¿Ya? Y antiguo hermanos ima ninku? Imatas ninku? ¡Eh! Mosojcito kashan, chayrayku chiripis kaypi tiyarikushanku. Y hasta antiguo kanqa qhellas karqanku, ¿sabes? Qhellayanqanku. Ajinata ninku, ¿eh? ¿Ah? ¿Y por qué yo no he qhellayado, hermanos? Hermano, cuidado, antigua ocasión parece. Porque antiguo iglesia, ah, chayta yarerqan, puñorqos mejor. Pingausa. Sutima. Aplauden al Dios Todopoderoso. Gloria a Dios. Bien, entonces, mira, mana Biblia ninchu, pero parece que Josué nerqa nispa. Tatay, munashaniña kallpachakuyta. Wapu sayrita munashaniña, pero ma atinichu. Ajinitapuni kani ari, tataypuni jinita karqa ari. ¿Ah? Tataypuni phuñu sapita karqa ari. Yo soy García. García es ajinapuni kayku ari. El hermano es mamán. Mamán es jinapuni kayku. Rejsisqita kayku. ¿No ve? ¿Y más apellido kanki? López. Uy, López yachashankiña intiro. Hina kanku Lópezqa. Noqapis chayrayku jinitapuni kanari. Aleluya. Hay veces ajinata ninchis, hermanita ahí. ¿Entiendes en qué, hermano? ¿Y mi apellido con qué? Urgeda? Ojeda. Ojeda está ajina kanku pone. ¿Ah? Chayrayku. Chayrayku Ojedasqa sumaqta respetachinku. ¿Por qué? Saqrita kayku chayrayku. Hermanitos, uyarich sumaqta. Ima apellido kay? García kay, Mamani kay, ima apellido kay? López kay, no sé. Hualpa kay, Gallo kay. Venga, usan. ¿Por qué no haga recién apellidos gallos, hualpas? Cuchilla madre recién, hermano, mano amigo. Tulas. Uj pastor ta rexini. Katari ari. Chay pastor Katarita uj día nerqani no pastor Katari, pastor Freddy Katari no venga a los quechuas. ¿Por qué? Porque van a decir el pastor serpiente va a predicar. ¿Quién vive? El pastor sabe quién es el pastor Katari. Él sigue siendo vicepresidente todavía, ¿no? No ha habido cambio, ¿no? Sigue siendo vicepresidente nacional de las Asambleas de Dios. ¿Ah? Katari. ¿Ah? Gloria al Señor. Pero, escúchenme, uyarich sumaqta. Con esto va a terminar, ya está sacando la cabeza. Hermanos y hermanas, uyarich sumaqta. Hay veces, jina kayku, ajin familia kayku, chayrayku jina, ajina kani, jinita kani, nispa hay veces ninche, mana. Iglesia y cristianos kunaqa hermano mana hinachu cristiano kanaqa llamp'u sonqo kananchis tiyan. Pi kawsa. Qanqa mana Ujtawan García kankichu, ni López kankichu, ni Mamari kankichu. Qanqa Diospa wawa kanki. Amén. Aleluya. Dile, Señor, llamp'u sonqo qoway. Pero más fácil hay veces. Por eso le dice, por eso le dice, hermanos, a Josué le dice, en el versículo 7 le dice, solamente esfuérzate, sé valiente. Amana y matarrúa ha hecho hermana López. Solamente kallpachakuy y guapo kay. Mana imata necesitan wapu kay. Noqa qanta yanapasqayki, noqa qanwan yachachisqayki, noqa qanta tukuy imata ruwasqayki nin. Pero qan por lo menos si qamanta qoy, ¿cómo se dice solamente? A ver, un traductor de solamente. ¿En quechua qué es? Solamente. Chaylla, ah, chaylla sería. Sí, chaylla ruway. Kallpachakuy chaylla ruway, nada más. Nin. Aleluya. Tal vez nirqa también Josué nispa. Arí tatay chaytapis ruwayta munashani, pero ma atinichu. Ma atinichu, tal vez nirqa. Y luego dice más adelante, hermanos, en el Josué 1.9, ya todos ya saben. ¿Qué dice? A ver, ¿qué dice? Algunos que saben por lo menos, si no saben todos, por lo menos algunos saben. ¿Qué dice? Eso, más fuerte. Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. Dale un fuerte aplauso al que vive. Diga conmigo fuerte, mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. 2, 3. Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. Hasta ahí nomás, no completo. Yo sé que el versículo es más largo. ¿Sí? 2, 3. Mira que te mando que esfuerces, seas. Oh, gloria a Dios. ¿Por qué le dijo Dios a Josué eso? Porque, hermanos, cuando dice mira que te mando, es, hermano, orden. Ven, hijita. ¿Quién es más guapito? Un chico mejor. Ven, papito. Vos, vos, ven. Eso. Amén. Escúchenme bien, hermanos. Con esto voy a terminar. Porque dice la palabra del Señor que hemos leído, que somos hechos para buenas obras. Y están escritos en la palabra del Señor, dice todo. Y ahí hemos aumentado a Josué. A Josué Dios le dice, esfuérzate, sé valiente, le dice. Y luego parece que Josué le dice, quiero pero no puedo. Pero hijo le dice Dios, solamente si tú has, esfuérzate y sé valiente, le dice. Pero quiero, papito Dios, hacer. Quiero cambiar, pero no puedo. ¿Qué hago? Al final, hermanos, Dios le dice, sí, párate bien. Saca el mano del bolsillo. ¿Ah? Levanta las manos, levanta las manos. Eso, más arriba, más arriba, eso. Sin reír, cierro, eso, muy bien. Gracias, papito. Anda, sentate. ¿Han visto, hermanos? Ha hecho lo que le he dicho. Estaba bajo mis órdenes y me ha hecho caso. ¿Sí? Párese, le he dicho. ¡Pum! Saque mal bolsillo. Arriba la mano. Más arriba. Ese es orden. ¿Cuántos dicen amén? Ahora lo mismo te dice a vos. Ya no renegar, ya no enojarse, ya no criticar, ya no hacer daño a la gente, ya no mentir. Amapuni, kankunaqa, piñakunchu, ni llullakunchu, ni ima. Tata Diosta sumaqta sirvichini. Pikawsan, sutima. Pero ma atisajchu, mana. Kayqa ma nishanchu, atinki, mana atinki, mana, mana nishanchu, hermano. Nishan ruwanki chayta nin, hermanos. Pi kawsan. No hay opción. ¿Me estás escuchando, hijita? ¿Ah? No hay opción. Tú puedes decir, en el audífono voy a escuchar música mundana. Pastor, hermano, no se va a dar de cuenta. ¿Sí? ¿Qué estás escuchando? Estoy escuchando música del cristiana. Pero mentira, no estás escuchando música cristiana. ¿Sí? ¿Ah? Así que entonces, recuerda, hijita, lo que te estoy diciendo. Dios te manda que no escuches más. No escuches más música mundana. ¿Me estás escuchando? Aunque te guste, aunque te llame la atención. Aleluya, ¿quién vive? A su nombre. A ver, Estito más, hermano Efraín, ¿a qué hora mañana empieza la devocional? A las 6 de la mañana. Si ustedes han entendido este mensaje, qankuna intendinki chayqa, qankunaqa soldado hina 6 en punto kaypi kankichis. Pero si qan hamushankichis, inti ma lluqsimushanchu. A ver, pijkuna richunku, primero qallarichun, chayrayku recién risa. No, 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 no. No, no, hermanos. ¿Cuántos quieren hacer para Dios lo mejor? ¿Cuántos dicen amén? Tata Dios pa sumaqta ruwasa noqaqa ni. Mana qhepa qhepa purisaqchu ni. Aleluya. Mana qhepa qhepa purisaqchu ni. Iglesia ma puñusaqchu ni. Aleluya. Dale un fuerte aplauso al que vive. Eso, hermano. ¿Por qué? Porque, hermano, necesitamos entender la palabra de Dios. Necesitamos, hermanos, aplicar la palabra del Señor. Dice, mira que te mando. Es decir, te ordeno. Así vas a hacer. Levante la mano los que quieren servir al Señor hasta cuando el Señor venga. Arriba, arriba, bien, bien arriba. ¿Cuántos van a servir al Señor? Mira, Dios les está mirando, hermanos. Dios les está mirando. Aleluya. Tata Dios aman mana iskayrayaspa mana saykuspa Tata Dios sirvinkichis. Amén. Cuidadito, hermanita, nishanki. Mana makiyuq. A ver, o mana, o hermanita tal vez infierno riyta munan también. Q'uñisita tal vez kashan. Hay veces yo le, jóvenes tan nerqani, hay veces. Bueno, mana sumaqta munankichis hanaq pacha pirita chayqa. Tal vez ri infierno porque chaypi tal vez q'uñisito kashan. Mana hinachu, hermanos. Infierno peca, hermanos. Manchay, manchay, ñaca, ñaca y jamonca. ¿Cuánto dicen amén? Chayrayku, hermanos, tata Diosqa oportunidad con no canchispa. Nunca manchayta kusikuni qankuna tata Diosta chimpamunkichis chayrayku. Yo sé que tal vez, ¿ah? Runaqa tal vez, ay, mira, kunyaykusqa. ¿Ah? Evangelio kasqa ninkunanqa. Mira, hermano ka, mira, hermana ka. ¿Ah? Hay veces más fácil, cho. ¿Ah? Uf, profesor Nevarca, ajinata. ¿Sí? Profesor, kan, hermano, hermano kan que ninku nispa niwan. Arinin. Ah, no, hermanos, como gusto ancho. Nevarca. Uf, trabajo diplomado manta ruasharqayku. Y no janerjane, sabe, profe, yo no he venido a agradarle, yo he venido a hacer el trabajo. Coquita le quería invitar, Niwan. No, yo todavía no necesito de eso, porque tengo a Dios que me da fuerzas. ¿Cuántos dicen amén? Apláudele a ese Dios poderoso. Aleluya. Hay Dios que me da fuerzas. Ese Dios me regala fuerzas. No necesito nada. Y luego, hermanos, pasó un mes. Y otro día me dice, profe, ¿cuándo vamos a la iglesia? ¿Quién vive? A su nombre. Vamos a orar, hermanos, por ese colegio, porque a la otra semana estamos con el plan de convertir todo el colegio al Señor. ¿Cuánto dicen amén? Eso, apláudele a Dios Todopoderoso. Decláralo, hermano, aunque no les conozcas. Aunque no les conozcas, hermano. Mira cómo es la diferencia, hermanos. Ustedes, hermanos, comen mote para tener fuerza para trabajar, ¿no ven? O chuño. ¿Cuál más da fuerza? El chuño, igual que yo, ¿sí? Somos chuñumán entonces. ¿Sí? Yo también. ¿Sí? Mi papá, mi abuelo decía, hijo, come chuño para trabajar duro, me decía. Ahora los de Sucre y los demás dicen, hay que comer mote para tener fuerza. ¿Cuántos dicen amén? ¿Sabes dónde estoy trabajando? Dicen, hay que comer carne para tener fuerza. ¿Cómo cambia, hermanos? ¿Ah? Ay, no, la sopa me dan con carne de este tamaño. ¿Ah? Porque todos son ganaderos, todos son... A un chico le pregunto, le digo así, papito, o si no, a uno de mis alumnos le digo, hijo, ¿cuántas cabezas tienes de ganado? Profe, unos 300, ¿será? ¿Qué? ¿300? Para él es poquita. Harto es. ¿Sí? Puro ganadero son los chicos. ¿Ah? ¿Quién vive? A su nombre. Bien, terminaremos, hermanos. Aquí el hermano, el papá Mamani, ya se ha cansado. Y dice, y me está diciendo, pastor, mañana hay tiempo. Amén. Para terminar, quiero decirles, hermanos, de todo corazón, vamos a orar sobre eso. Cuando Dios manda a uno, es para cumplir. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos son soldados de Jesucristo? Amén. ¿Cuántos son soldados de Jesucristo? Amén. Muy bien. Los soldados de Jesucristo, póngase de pie. Aleluya. No, no, no los obligues, hermano. No los obligues. Los soldados de Jesucristo se ponen de pie. Los que no son soldados, los desertores, no se pongan de pie. Pikunas guapos kankichis, Dios pasutiwan. Sinchita sayarinkichis, kankuna sayarikin sayarichi. Pikuna ma atinkichi chayqa tiyarikuychi, puyurikuychi. ¿Por qué? Porque Tata Dios camunan, hermanos, guapos runasta. ¿Cuánto dicen amén? Pikunachu, hermanos, sayarinku tukuy sunqowan, pikunachu sumaqta kasukunku, paykunata Tata Dios kamunan. Chayrayku, hermanos, kunan ch'isi qankunaqa Tata Diosta nichi, kaypi kashani. Amén. Yo voy a orar, orasaj. Primeramente voy a orar por nuestras hermanitas que están. Yo sé que son nuevos tal vez. Sabes, munani no kapaykunata, Tata Dios kallpa konanchikpa. Tal vez ninkichis qankuna kay. Kay pastor maymanta hamu. Uchika tratarin imarayku hina kan nispa. Ma tratashanichu sino este munani qan entiendenanchikpa palabrata. Ajinata qankunaqa, hermanos, Tata Diosta sumaqta sirvinanchikpa. Mana riqsispa sayku, manas riqsispa, hermanos, ni ima. Amén. Gloria al Señor. Pastor, pase por favor, apóyenos con oración. Ellas no evitan, ¿no? Sí, no evitan. Amén. Vamos a orar. Pijkuna munankichis tal vez entrega kuyta Tata Diosta, ninita munankichis tatay kaypi kashani. Pasamuy, hermano, ama manchachikuychu. Aleluya, gloria al Señor. Eso. Gloria a Dios. ¿Ah? Amén. Amén. Eso, muy bien. Imasutin. Isidro González. Amén. Oración que Isidro González manda. Cuando chay achata churakunqa chayrato el Espíritu Santo payta junt'anqa y payqa nenqa Tata Diosta munani sirviyta nispa. Amén. Qan munanki Tata Diosman. Amén. Ya, gloria al Señor. Igual orasaj qanpaj. Tata Dios qan sumajta yanapananchejpa. Amén. ¿Alguien más hay? Gloria al Señor. Ahí está. Gloria a Jesús. ¿Cancunari? Amén. Gloria a Jesús. ¿Cangri? Ah. Amén. Gloria a Jesús. Bien. Oración. Pónganse de rodilla, hermanos. Con coricuichi. Vista este lado. Está bien. Eso, eso, esto. No, viste, viste este lado. Eso. Con corico y Dios por su tiempo. Sí. Tata Dios tani, kaipi kasiani. Gloria a Jesús. Eso. Sí, nos bajaremos la gorrito para orar por lo menos. Gloria a Jesús. Pastor, ¿puede pasar a hacer la oración de confesión? Así para que estoy orando yo con micrófono. ¿Quién más está entregando? Él es el único, ¿no? Ella ya se ha entregado. Él más. ¿Ya? Este es nuestro hermano. Nuestro hermano están entregándose. Una oración, sí, por favor. Yo voy a estar orando por los otros y por las ropas. Makio Kari, hermanito, y Makio Kari. Gloria a Jesús. Aleluya. Los que están entregándose en la mano del pastor. Pastor Modesto. Makio Kari, hermanos. Oh, aleluya, aleluya. Eso, eso, eso. Cree, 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 cree. Y mata necesitan que, y mata necesitan que. Tal vez carácter ni maten que cambia ahí, tal vez no sé. Y mata tal vez problemas atarician. Pero can, cree, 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 cree. Aleluya. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder. Hay poder, hay poder en Cristo Jesús. Hay poder, hay poder, hay poder. Oh, rababasajanda, aleluya, aleluya, aleluya. Eso, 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 eso. Sí, japari, japari, parla, parla. Ni, y mata necesitan que, hermana. Ni, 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 fuerte, fuerte. Tatay, chaita necesitan. Chaita ruay, tatay, ni. Chaita ruay, chaita ruay. No, chaita ruay, nanches punani, ni, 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 ni. Eso, eso, eso. Eso, las guaguas igual, guaguas igual, ni, ni. Diga, papito Dios, dame sabiduría, quiero crecer fuerte. Dile a tus hijos, vamos, vamos. Oh, aleluya. Oh, ahora, ahora sí, eso, eso, eso. El Espíritu de Dios desciende, desciende, desciende. Desciende a la iglesia, desciende a este lugar, desciende a la radio, desciende, desciende, desciende. Oh, ahora, ahora, Dios de Israel, Dios de Israel, Dios nuestro todopoderoso, Dios todopoderoso. Ahora, ahora, muévete, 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 muévete. Toca corazones, eso, eso, eso. Parle, tata Dios, parle, hermano, parle, parle, parle. Ama machachicucho, ni, ni, hermano, eso, eso. Ni, ni, ni. Y mata necesitan, y mata necesitan. Ni, ni, ni. Oh, raba sabajanda, rabayasai. Oh, Padre amado, ahora, ahora, ahora. Espíritu de Dios, trabaja, trabaja en los niños, Señor. Trabaja en los niños, Papito Santo. Estos niños, Padre, son, Dios mío, Señor, el futuro. Repitan conmigo los niños, toditos los niños. Señor Jesús, fuerte, Señor Jesús. En esta noche entrego mi vida, porque tú me conoces. Yo quiero crecer para ser un hijo tuyo, obediente, inteligente. Señor Jesús, en esta noche he entendido que tengo que ser valiente y esforzado, porque soy tu hijo. Gracias, Señor. Desde hoy día para adelante, nunca me faltaré a la iglesia. Gracias, Señor. Aleluya, papito amado. Ahí están tus hijos, Padre. Ahí está la iglesia, Señor. Capari, hermano, parle, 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 parle. Parla y tata Dios, parla, háblale a Dios, háblale a Dios, háblale a Dios. Aleluya, aleluya. Eso, eso, hermana. Sigue, ni, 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 ni. Y mata Murán que tata su chespa. Ahora, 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 ahora. Más, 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 más. Oh Dios Todopoderoso, obra, obra, obra en esta vida, obra. Eso, eso, eso. Siga, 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 siga. Clámame y yo te responderé, dice el Señor. Pedid y se os dará, dice Dios. Así que ahora, pídele, pídele, háblale a Dios. Oh Padre Santo, Dios mío, Señor Jesús, en esta noche, Padre, clamo, Padre Santo Dios, para esta comunidad, Dios amado, bendición de lo alto. Dios mío, Dios amado, Señor, porque tú amas al Padre Santo, a todos mis hermanos de este lugar. Tú amas, Padre Santo, a todos los vecinos. Tú amas a los niños, a los jóvenes, a los mayores. Por eso, Padre Santo, tenemos vida. Tú nunca has hecho acepción de personas. Para ti no hay persona buena, persona mala. Solamente son todos tus hijos, Señor. Por eso en esta hora, Padre, por eso en esta noche bendecimos a toda la comunidad de Tumaicuri, Dios amado. Bendice a los hermanos de esta iglesia. Bendice a los hermanos de todas las iglesias. Bendice, Padre Santo Dios, a todos los que nos escuchan. Porque tú los amas, Señor. Tú los amas. Tú los amas, papito amado. Yo no he hecho nada por ellos. Yo no he hecho nada por nadie. El que me ha muerto en la cruz eres tú, Señor. El que has pagado el precio por toda la gente eres tú, Dios mío. Que te busquen, Señor. Que te busquen a ti, Señor. Que se acerquen a ti, Dios mío. Pero vamos a ver esta noche reprender a Satanás. Carcosunchi, diablo, hermanos. Entero carcosunchi. Que hay comunidad manda, que hay iglesia manda. Carcosunchi. Capari carcosunchi con un momento. Cubre mi vida, cubre mi familia. Padre Santo, cubre la iglesia, cubre tus hijos. Padre Santo, Dios mío, Señor, y tomamos la autoridad. Dios mío, Señor, nos cubrimos. Padre Santo, Dios, con toda la armadura. Padre Santo, en cada uno de tus hijos. Y tomamos el escudo de la fe. Padre Santo, Dios mío, Señor, y la espada doble filo que es tu palabra. Escrito está en el nombre de Jesús. Dios tata sutimpi. Dios tata sutimpi. Diablo, milla y diablo. Saico apamos diablo. Onco apamos diablo. Yuliri apamos diablo. Sagra causa y apamos diablo. ¡Dios! ¡Dios, Dios, Dios! ¡Dios, Dios, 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 Dios! ¡Cachari, cachari! ¡Cachari, causa y nigre! ¡Cachari, cachari, cachari! ¡Eso, eso! ¡Sigue! ¡Capari, capari, capari! ¡Cachari! ¡Cachari! ¡Dios! Jóvenes manta, guaguas manta, mayores manta, cachari, cachari. Vaya espíritu, sangre espíritu, Dios, Dios. Cachari, que comunidad. En el nombre de Jesús, Dios. Maracancho oportunidad, campa, diablo. Maracancho oportunidad, campa. Mileonco. Dios. Cachari, que hay lugar. En el nombre de Jesús. Libre caigo, Señor. Libre, aleluya. Libre caigo, libre caigo, libre, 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 libre. Aleluya, aplaude, aplaude, libre, libre, libre. Libre, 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 libre. Oh, rabasa bajando la libre, libre, libre. Libres por la sangre de Cristo Jesús. Libres por la sangre de Cristo Jesús. Libre por la sangre de Cristo Jesús. Libre por la sangre de Cristo Jesús. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Jesús, gloria a Jesús. Gloria al Señor. Libre, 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 libre. Libre, Padre Santo Dios, este es. Libre, Padre Santo, tu Hijo, Padre. Libre, libre. Eso, los que están libres, levante su mano. Libre, soy libre, dile. Soy libre, soy libre. Eso, eso, eso. Soy libre. Si quieres saltar, soy libre. Soy libre, soy libre. Si estaba doliendo, soy sano. Diga, soy sano. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Canis, Dios canini. Ni haika escribir Ni haika. Y matapsi ni cinco. Ni haika escribir Gracias, Señor. Gracias, Dios. Padre amado, gracias. Gracias, Señor. Esta es la iglesia, Señor. Esta es la iglesia que levantaste. Esta iglesia hará temblar a Satanás. Esta es la iglesia que pisará al diablo. Esta es la iglesia, Padre Santo Dios, que cambiará la historia de tu Maicuri, Señor. Esta es la iglesia que tú levantaste. No son ellos, eres tú, papito Dios. No son las familias, sino eres tú, Dios mío. Porque nosotros somos instrumentos tuyos, Padre. Gracias, Dios mío. Sé que Padre Santo van a cumplir con el mandato. Tatay. Diga fuerte, tatay. Eso, ha estado fuerte. Tatay. Kallpachakusa. Guapo sayarisa. Imapis hamuchu. Guapo sayarisa. Ni haika saykusachu. Aleluya. Apláudele a ese Dios todopoderoso. Apláudele a ese Dios todopoderoso. Gloria a Jesús. Gloria al Señor Jesús. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias. En el nombre del Señor, pónganse de pie. Sayarichi Dios pa sutimpi. Kunanka kankunaka. Ni sayko ni ima. Kananstiyan. Tata Dios paitapis cambianka paitapis sumahtas kan Tata Dios ta sirvinanchejpa. Gloria al Señor Jesús. Gloria al Señor.